Angka. Oh, itu bidang warehouse itu. Hah? Bidang warehouse itu. Tadi masuk di situ, dia masuk di dia mereka pung tamang kerja. Iya. Itu si Lali tuh, apa tadi itu? Foto yang tiga tuh siapa? Tadi itu kakak ada muka pinggir si Lali. Oh, itu masuk ke Yang ada itu ya, Abu nih. Lari. Kalau masalah jaga, tapi nyerap, katanya nggak cukup. Iya, begitu. Aduh, sekali lagi. Itu jawabannya dulu. Al. Sila, sila antar par beta. Tidak bikin kenyataan. Nah, ini. Seng dudu, seng gol ini. Siapa? Gol 100, Nyong. Sudah, juara kuat. Bisa ada lagi. Juara kuat. Biar jelas kan, biar jelas. Skor berubah menjadi 1-0. Menang penalti, menang penalti. Dia pe tarus. Dia pe tarus suami. Dia pe tarus suami. Ora, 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 ora. Belakang tadi. Ora, ora, ora. Ya, ya, masih. Buka, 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 buka. Ora, musu abis. Salah. Coba beta yang kasih, beta ambil. Belakang, belakang. Tiga tuh. Hands, hands. Minta, minta. Itu bagoyang, itu bagoyang. Orang, orang, orang. Pele orang, Pele. Satu film. Buka. Ada, ada. Buka. Kena, kena, kena. Kena. Mengalah tambah sadap sa. Rian, putar, Rian. Dulu, cepat saja. Apa? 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 Gol dari Maxi Sasha dengan nomor punggung 6. Frenix, skor berubah menjadi 1 sama. Berapa? Berapa? Tunggu situ dulu. Ah, begitu. Siap, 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 sebentar. Bagitu. Cugen. Tenang saja, tenang, main tenang. Oke. Seng, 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 seng. Main, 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 main. Habis. Nah, buka langsung. Bisi. Bayangin saja. Di sebelah, di sebelah. Jang pamalas, eh. Di sebelah. Di bapaknya. Mana dia? Mana? Sentral, sentral, sini apa dong? Orang. Pertandingan selesai dengan skor 1 sama dan akan dilanjutkan dengan babak penalti.